السلام عليكم ورحمة الله. من آداب الصيام ay aytma, السحور. Wa ssaḥur d lmakla-nni i ntess akkenni qbel adan lfajr. Wa ɣɣaren-as ssaḥur li'annu lweqt-nni هو وقت السحر. وقال رب العالمين: وبالأسحار هم يستغفرون. Fa aklat ssaḥur ay aytma, taya d ssunna n nabina Muḥemmed عليه الصلاة والسلام, akken d lehdiya ihda-yaɣ-tt-id Ṛebbi lɛalamin. Akken i d-inna Nnabi عليه الصلاة والسلام, yufa-d akka yiwen wergaz yusa-d ɣur-s, yufa-t-id yettseḥḥir, fa inna-yas Nnabi عليه الصلاة والسلام: هذه بركة أعطاكم الله إياها فلا تدعوه. Yenna-yak taya d lbaraka, ifka-yaɣ-tt-id Ṛebbi lɛalamin, ur tt-tettaǧǧam ara. Wa d-naf ay aytma xilla imeslayen n Nnabi عليه الصلاة والسلام, yettbeyyin-aɣ-d lqima d wazal n lmakla-ya n ssaḥur. Fa iqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: تسحروا فإن في السحور بركة. Yeɛni ad k-d-iǧɛel Ṛebbi lɛalamin deg ssaḥur-ayi d lbaraka ara k-iqewwin, ara k-iɛinin f ṭṭaɛa-yi, lɛibada-yi, وهي الصيام. وكذلك النبي عليه الصلاة والسلام yusa-d ɣur-s yiwen uṣeḥbi, ad irḍu Ṛebbi fell-as, idɛa-t-id aklat ssaḥur-ayi, fa inna-yas Nnabi عليه الصلاة والسلام: هلم إلى الغذاء المبارك. Isemma-yas Nnabi عليه الصلاة والسلام tiččit n lbaraka. غذاء المبارك, yeɛni s tayi s wacu ara k-d-ibarek Ṛebbi lɛalamin, i wakken ad tqewwiḍ akkayi lǧetta-inek, ad k-tɛiwen akkayi f ṭṭaɛa-yi, وهي الصيام. ثم ay aytma, ssaḥur-ayi, tayi d lferq gar-aneɣ waḥid ahl lkitab, akken i d-inna Nnabi عليه الصلاة والسلام: فصل ما بيننا وبين أهل الكتاب أكلة السحور. Ula d nehnu ttẓummun, walakin ur ttseḥḥiren ara. Fa ssaḥur-ayi ay aytma, tayi ifka-yaɣ-tt-id Ṛebbi lɛalamin خصيصا i ummat Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. ثم من آداب السحور ay aytma, lɛali linsan akken ad t-ixxer akka cwiya. Ur d-ittekkar ara f 12-yit, 1-yit, yeɛni ad iseḥḥer, u netta ladan n lfajr, yeɛni f 4 mazal lḥal cwiya. Fa Nnabi عليه الصلاة والسلام iqqar-d: إنا معشر الأنبياء أمرنا بتعجيل فطرنا وتأخير سحورنا. Yeɛni d lɛali linsan ad ixxer akka ssaḥur-ines, am dayen qbel adan n lefjer akka, s uzgen ssaɛa, s 40 dqiqa, s 50 dqiqa, ɣas ula kan ssaɛa, maɛlic, yeɛni ad t-ixxer umi akken i yezmer, akken i ixeddem Nnabi عليه الصلاة والسلام. S wacu ad iḥeqqeq ssaḥur-ayi? Ayen i yečča ad iḥeqqeq ssaḥur, walakin Nnabi عليه الصلاة والسلام iqqar-d: نعم السحور, yeɛni ttamer. Lɛali linsan ay aytma, ma yella yekker ad iseḥḥer, ma yella yufa ttmer, yeɛni d ttmer i yettɛiwin akka lǧetta akkayi, i wakken yeɛni ad tqewwid. Ma yella ulac, Nnabi عليه الصلاة والسلام iqqar: تسحروا ولو بجرعة ماء. Yeɛni llan waytmaten-nneɣ akka, ur d-ttekkaren ara akka ɣer ssaḥur akkayi, ad k-yini nekk yeɛni zemreɣ, ɣas ukan ur seḥḥreɣ ara, zemreɣ akka ad ẓummeɣ, ur yi-iɣleb ara akka Remḍan, walakin la. Nnabi عليه الصلاة والسلام yenna-yak seḥḥer, walaw akken tekkreḍ akka ad tesweḍ tiqqit waman akkayi, bac kan ad tawiḍ lfeḍl-ayi. Fa ay aytma, tayi d lehdiya ifka-yaɣ-tt-id Ṛebbi lɛalamin, ur tt-nettaǧǧat ara. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضى. تقبل الله منا الصيام والقيام. والسلام عليكم.